Motwe ime ya constituency ya Bobasi nigo abamenyi begwo dia basi boitangare banyareko bagwesoke na kumurungania ekero egetambe ekyoge taranyara gosema gega ya ebara ye kurwa sense mwire nyambunde gocherio bara itaranyara ko bekorosi wasigika egetambe bagokwa negetaseni Kendizi TV nigo bate birase chintunda isato nigo epara eyanyareko bekuna mokorosi wa kurende taranyara ko bage korosi wa goikera okwera sobwangoiga nigo bate bire ni gobono ababwata nibo koleme pare yo banyarate ko bakuburia bamenya banyarako bakubutora emete na bange bakanyarako bagusukwigwa engana goikera boniga bagota bange pare yetaranyara ko bage korosi wabuna gotomanyu muliki oito Juli Kerubo. Abamenyi be wadi ya basi boitangane gotoke bunge ya basi menya kaunti ya Kisii nigo barobekanire asengenche pare mbekora nyambunde gocherotuba goikario bara korengana na barabo nigo yabireke gochakwa koremwa korende yatigero njera asentunda ya gatatu bono. Tunataka kuchua hii barabara yetu ambayo inatoka Nyambunde ikipita inaelekea Rotuba inaenda Rio Bara. Hiyo barabara yetu kwa mara nyingi tumekuwa tumeambiwa barabara itachimbwa, italimwa, tumetoa hiyo kimiti yote, tunatoa mali yetu tumekata kutoka kwa njia. Hii ni raundi ya 3. Turangi makoli na mondo jegana nje na kumira sena rule mogondo na ande ngo mogondo ndo jira okole mwato tabwatinga na matoka tokoja gosimeka. Abamenyi abo barenge n'ubururo banene nigo baganire kumanya sababu yo kuganya kwirekera gitakonyagiye akire kuri mepare yo asentunda eje ya gatatu boigo nigo bakumire buna nasekekera giteko kiarenge kurusigwa chinsa chabutuko ogo kuminko linganya yarenge gana ngimoko irekera gitabutuko bamindo gaki injwe ga morolenga ayosimba omwesimiwa karatara naye be kabuti njome amorole maige ground yeke wasi boitangale woti ndolere myaka gorwe metoto akanaje myaka 7 yaatire nande twanajire rane lya gatatu chicho chiatinde kirwe ebinto motago jagaki motorole inga kibona ndundoli ba wawoti ye wose ndundoli ba gikura motago jamorole Bwana Arati twabere naye korrogo na abwate tinga kosono tokonye nchena tu akabere naye ali arogoro no manyete na achire na harori ngo borabu bwachireka tigambu atio borabu tokorega asiamo wono nandekere twikire to koregas kontura gitarande ike chinsa chabo tuko bacha kuye machine eto tigere pare liansa wono nkumeti bwana Simba nabo Kisii ya itoire igana ende nabo toko chiko gambo bogambi bure kabire ingi toko tiringe runse igabura no mogusi ntoma etike totoko kora tukira rituko media tole nje nale koboria egabana yeito iga egende gigabere twabure diwe emeta matuka matambi wono twarorire para egabana yeito gwatorete ire ekera gitakiare mira nande ngagiaba isi bagoja botuko nande bacha koire machine botuko nyakari abana bare gweta bagakenyora no toraire para bangina na bagaka bonsi no toraire torendete machine entere bayajire bono mambi yaitire yabetiri yaire jibetiri ibere bone torendete ekera gitabosa betiri takoretiki teyo. Abamenyi abo nigo bamuburire umugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati wesokya ere kubakonya korosi pare yo buna chinsemo chinde epara eremwe ngagie ngombe gosokie kogoro emori ditogo jikongusa nande baire nebe buye borie babana epara eremwe tolemere para aye no mubasio ito ebintu binde bigogwanu kanso tolemere para gakyo mheshimiwa. Tunakuomba bwana mheshimiwa gavana, sisi ni wako, sisi hapa ni Bobasi mahali unatoka kwa heshima kubwa vile ile tulikupigia kura, barabara yetu utumalizie vile ulianza. Si asa malia tangoro kupaso wana nande nagie getoka tebia mheshimiwa bara una lebo Simbara atie kiagara na yote nena nona lebonde bali batrane te pare muligererie pare na bokora nga yabere tindira na no gweta gojiare no mware gotiga moto letere gende kaiga para to karore kobwa go toletera nande kole menusu nande gotiga yande
gingo ripoti regeta seni Kiandizi TV Eritaria Nenjuli Kerubo.